Ya, malo le soifu maua ma le langi mali nei fo I vaenga o le asonga fua. Ia o tatou lia manuia mai fo I le alofa ma le angalei o le atua. E whaatalofa ma whawhelo iatu I le paia o le tatou maafutanga fo I lungo o le tatou poklame le nei o le manai o le manawa o ngā luenga. Ia whaatalofa atu ia te oe, malo le soifu maua ma le langi mama. Lungo o le Global Kingdom TV Channel. Ia leo wa e whaafonga mai ia wa amatali atu tatou poklame. Pe ona masani ai fo ia fiafi o aso taitasi ia ai o le aso ngafua ia o le aso le o te avano ai ia tau ave nai tatou pokalame ia e whaafero ia tu le sue o sunga I whaafengainga mo lantou fatua ia mai se fo I le lolo le tatou tunu tupu matamali ia fatua matausi ia o ai lava se tasi umwhaino mo le tatou pokalame le nea fiafi ia o te whaatalofa mwhaafero ia tu whaapitor whaatalofa ia te la tau sa whapea na whengai mga ruenga o ne yaso Wa pe o le manai o le manawa o ngā ruenga. Ia mō tau sa whai ngā ruenga. Ia me se foi. Ia langa ye foi ngā ruenga e whai e tono le whare. La tau foi sa ngā sese ma wa ai tamaiti. Ia pe wa ai foi nai mātua o tau si tono mauta malawa. Ia whaatalofa whaafelo iatu iatu. Tau te tono leo whai fo tūlanga foi o. Whe au matiuto le nei aso. Ia mālo le whai o whaipa. Mālo le tau atai. Mālo le ngā rue. Ia me se foi ia fai ona sa ili ma ana pongi le yaso ia fa malo ia te oi e se le man na yo lo sa ili nga le yaso ia o manuia na manuia oi lo sa ili nga manuia foi ba to o nat I lo sa ili nga wa o lo e talo mai fa peatu ia fa manuia ila to mo lo fa pe ona fa ia lo ngalbe vi ia le fa talo fa pito foi na o mato fa le nganga ia ma ia oka mis foi fatua ia no fo ia na te foi lea ia nei matua malo lo fa pe fa fonga mis foi ne fiafi ia le ma ia fele mis foi fatua felila ia fatal fat malo le tatalo malo le tampo ia si foi fatalo fa le sunga fatonu le tato wala tanei ia le sunga ia Mike Preta ia fa tai mo le nei avanoa ia lo fa pe ona mau fo I fa so to I le fianga pa ia le tua ala fa tato talo ia ona so le mastato pesi ia ona tato to I lola ia I sina upu fa malo si le ne fia la tato talo le tua te male alo male nganga pa ia ma to te moli ale nganga o fa tai la u fio o te tai manu ia mai lo mato wola o mato mau manuia le nei fo I va ngale aso fa taila o puipuinga ma lau leonga mis foi lau taitainga so se me sa fe malanga ia lau fa nau tonu fo yo fa fainga ruenga tonu fale yo alava ni fuanga sa fe ngai mai mato tama mo moli fa tai wa ia lo mato talitorunga lo la mal fili mati apolo yana mai le ese ave se lo mato ola po lo mato fa to tua ya te oi ia fa taita ma o le maftanga lilo lava lo nganga pa ia ia le o mawhaiai o na mātou au lia manuia le nea fiafi whaftai fwoi lau wha malo longa yo mātou tino ia sanga vi ia la o fio e whau nei fwoi taimia la matalia le mātou porkalame le ali ie sina upu wha malosi a wala fwoi le whengai o na yo mātou atunu si o mātou atunu ma le wha mai eino ngā luenga o le nea fiafi talo le mana whau o la o fio o la upu lava e au ngai o a iai o mātou tangata o na ia te oi talo I lau fio fau la matou tautala me se foi le falongo ia me se foi le ia le watu la upu lungo pe ngalo le ia ile fau unga lau fio tu mau ale vinga ia te o matou tu ono Yesu Kristo le matou fau amen ia le ia la vatu stato peselestas ia matai foi il tato fa soa ia mal tato kala mene fiaf Soa ina le whanga malanga Waba atu ia I le tele o wasa Pesi mai o matangi O le folaunga O nesi taimi e tau whawai vai ai Aulo a ao e a apa mai
Esue o oe e malosi ai. Esoa ina le whainga malanga, Ava atu ia i le tele o wasa. Esi mai o matangi o le polaunga. O nisi taimi e tau whawai vai ai. Au lo a ao e a apa mai. Esue o oe e ma losi ai. Telefita i lunga le ala, ai tau tai mai e oe loa a. Esue mana o mia loanga, anga. O itanei o se sume palo, e tangi tangi le tele o aso. Ai whaato e se alo whawha pangalo. Telefita i lunga le ala, ai tau tai mai e oe loa a. Esue mana o mia lo wanganga. O itanei o se sume palo, e tangi tangi le tele o aso. Ai whaato e se alo whawha amangalo. Wa o biloa o Yesu, e malolonga le moa u. O so whanonga e mauaire sa ono tonga. Tauali e tatala maya, se awa noa o le manuia. Se ulu fale atu ai ma le fia fia. Wa o wiloa o Yesu, le malolonga le moa u. O so whanonga e mauaile sa ono tonga. Wali e tatala maya, se ava noa o le manuia. Se ulu fale atu ai ma le fia fia. Se ulu fale atu ai ma le fia fia. Ya, ia lele. Tatou peselena. Ia e whawhera i tuaile mamalu tatou au whawhonga. Ia misi fo i la tau maule awa noa e whawhonga mai le taimi. Ia toi whaatalo whatu pe whai nai whatau ai mo. Mai tatou proklame le nei il mana wa ngā wenga. Lungo le tatou wala ata le nei o le Global Kingdom TV channel. Ia o lo whapea na e whawhonga mai le nei vaenga le whiawhi le o tule mai tatou taimi o toi sfuma 5 minute. Ia o na tā leo le tulai lima. Hallelujah. Yeah. Ai ole tabil nei ia le tata watu sina upu. Fa malo si fo mo tata le nei fiaf. Ke ia le mana yo mana vo ngal venga. Ole mana ia sa fa fanga ia le tua ia siona no fo yo Israel o fa malanga mai ai kupito. Ia ai ole mana ile nei vai tau. Ia ole afionga pa ia le tua. O upu tu sao mai le fionga pa ia le tua. Ia o lo fa peona so swani. E ya o ma wa I fa tonu fa poto ai tato. Ia tono na wa sila sila nei lu ngor tato screen ia tulanga na tato mta upu le ne fiafi. Lua Timoteo la mta petolu ia la no foi posuma le ono ma suma fitu. Ia o le tato tusi fai tau le na tusi fo o masania I tato. Ai o le tato o le autua le tatou sa vali le nei fiafi.
talia le awa watu. Talia le awa watu. Ya ole tatu atu tulanga o tatu tusi faitau. Lua Timoteo tolu sumaleono ia malesfu malfitu. O tusi pa ia umalava e mai le nganga o le atua ia. E au ngā fo ia e awa wai, e awa iai. E wha tonu wai, e wha poto ai fo i le ami o tonu. E na ia ato toa o na le iai o le tangata o le atua. Ia saunia lava ia i ngā luenga le lei umalava. Hallelujah, te whaitau tasia. Tuspa ia umalava e mai le nganga o le atua ia. E au ngā fo ia e awa wai, e awa iai. E wha tonu wai, e wha poto ai fo i le ami o tonu. Ina ia ato atoa o na le iai o le tangata o le atua. Ia saunia lava ia i ngā luenga le lei umalava. Praise the Lord. Ia le ri. A tatou mata I tulanga o le whai upu ia lua le o ta au mai e. Whai esina manatu fo I mo tatou le nea fiafi. O le tape nanga o le tangata mo ngā luenga le lei. O le tape nanga o le tangata mo ngā luenga le lei. O le wha moe le nā o le whai upu. O whai upu ia lua. Lona winga o lo o tape na ina I ta ua. Ia wār whatino ina o tā tofi mo tā tute I tu tonu na ngaluenga le tua malon whinangalu. E le whape fo ia toa I pe tā ua. E iai taimi o le tā sāwalinga ma le tā auaunanga. Ia sasi e fo I tā ua I tūlanga o tā tute tau awe. Iai al taimi e sao e fo I o tā ua mawhau a mea o lai sao le mela tā te whaia. Ia e pangalea ele o tonu ma le o sao le finangalo le atua. Lona winga, e iai ale ela o le tangata I tūlanga o le whatino ina o na tofi mon tute. O I fo ila le a wala mai iai le vaenga le o le tātou sāvali le nea fiafi. Ia talia le awa watu. Ia talia le awa o mai fo I o le tangata ia tea. Le ngata ia awa watu ia tea. Oe, e awa I mai fo ia tea. O peo na iai le tātou tūsi whaitau. Le a fionga pa ia le atua. E au ngā e au ai e wha tonu e fo I tangata. Lora winga. E iai leisi fo I nā vaenga te tau on tātou o tutilo iai. E te tau la on tātou a. Tātou on tātou talia. Le aoa o mai o le fionga pa ia le atua ia te tātou. E iai fo I taimi e le whapea e na o le vaenga le au wala mai ai le aoa o ngā o tātou. Po le aoa ino o tātou. Ini meo whale tonu. Ya o fo tatou ya wala mai fo ile nganga o le tua ile musu mai fo yo le sitangata ya te oi musu watu fo ile sitangata mai fo ile sitangata ya te e fa pena wala ya o ina I taua e ye fo I me tutupu ilo ta soifuanga ile soifuanga o una le nei ye me tutupu I tulanga o tutono ainga rungo ngaruenga me fa pena oni me fo ile la wa I mai ai a o se mea te le uiloha o se mea te taun tupu. Lona winga o vaenga e se I o le soifuanga e au wala se mai ia le fisoasoani le tua e au ina ai o tā mawhauwhau. Hallelujah. Glory to God. Pe ona iaila le tātou matua le neia fiafi po se au tū fo I ua a wha au tū iaile mānai o le neia fiafi. Talia le au atu. Ai tātou tele I o atula I tūlanga o le tātou a fionga pa ia le atua. Si o tātou soso atu e tutu mai le tātou mata upu I le tūlanga o le soifuanga le tātou te iai. Le sio manga lava ia o lo tātou iai tutono o lo tātou loto I fale, ma tutono o vaenga o lo tātou awa iai. Mai se fo I tutono o lo tātou tunu ma le soifuanga wha Samoa. E tau tutu mai ei tūlanga o le tātou matau. Awa e iei upu e mawhai o na sui tūlanga. I le upu lea o le hao au atu. Ina ia mawhai o na talia ngō fie e I tātou le hao ina. O I tātou ini mea tātou te whale tonu ai. E le mawhai e whainga tātele ai a te tātou, porale malosi o le tātou whaatua I leri. E awha pia mai se tasi. Ia o le la ua ele, ia o le awa inga le ia ke oi. E pei foi le te whalongo atu. E pei ua whaisi malosi tele.
pe a whao ngā e tātou le upu lea a o atu. E te tau ona e talia le mele o whai atu e te oi. E iei la upu le tātou ngangana. E ma whai fo le leo na tātou au maia ina ia whawhai ngō fie i le tangata leo le a tātala noa iai. Ia pe whawhai ngō fie i fo ia tea. A wā o le upu e a ai o tau e a o i fo ia o le upu le tua. A iei la upu le tātou ngangana. E pe e tala tu mai fo i le pe a tātou whao ngaina. Pe ona iei le upu lea instead of whao ngā le upu lea o le nailo le upu lea o le a o atu. E ma whai ona tātou whapeani. Lapa tai atu. E whai le, ma na iei o si upu, lapa tai atu. Ia ngā si lapa tai ia kua fo ia ke o le uso. Ia pe ma whai atu a fo ina, whai fo ina whape, ia nā se tu o lalo tu a fo. Tu o lalo tia te o le uso, ia. O upu ma whai o na suitu langa i le upu lea o le au au. Ina ia whawhai ngō fie le tangata o na talia. Ia pe ma whai fo i o na whape ane. E nā se fau tu atu ia te oe. Ia wana se fau tu atu. Ia pe ma whai fo i o na whape wana se fesoa soani atu. Ia tau se fesoa soani atu ia te oe uso. Ia po o tu o fine. Ia po haile o lo o tau ma whai mo mori ia ili whai au ma tsavali. Whai fo na tātou whaau ngā upo moanga ngana. O upo moanga ngana o le tātou ngana. E pe o le nganga le tau mawhai e moni atu whaau punga manai manatu ma mawhauwhaunga ia. Ina ia whawhai ngō fie o na ofi le tangata. Ia tūlanga o le moli ina atu o sina o ngā masina sāwali mai le nganga o le hali i tātou te tatala noai. E mwhai o na tātou whapea wā le tele a upo le tātou ngana. E manai e longo mali e fo i whalongolongo. E pe e uia o se awa o ngā lala a momoli mai ata i ta lala awa o aia ue lesi tangata. Ai a momoli mai la i upu ia ma whaupunga ia. E pe e ta te whalongo atu pe la ua moa atu on ta talalo ta mawhauwhau. Ta te whalongo ai i le tangata. O le nganga malama leo te tufa atu ai fo i le nefiafi. Pe ona whai atu. Awai e le wha pe o whai atu e whengatana o talia awa o ngā. Ai pe ia upu ma nai me to tia tātou te saunia. E mo mori ai ia nai vaenga o ni whi au tāua. E le ngata mai a te oe moa au. Ia mai a te hau fo i mo oe. E la nai upu tātou ngangana. O nai upu e pe i longo mali e le whalongo. Pe o nai le upu lea. Ia na o se tātā longo o tua fo i maas whau. Nai upu le ngangana. Ia po upu nai whaingo ino upu le moanga ngana whawhasa moa. Tata longo atu ma se fau. Ia ai pule haoi. Ia pe whape foi. Ia o le tama le tangata e whawhanga i upu matala. O le tama le manu. E whawhanga i funga o la au. Ai onai upu na le moanga ngana. O me ia tau upu le moanga ngana le tatu o turu. E whao ngā tele lai taimi ia e moni. Ia se nganga whawhautua po se nganga tutua lalo. Ia pe whape foi. E loa le tangata o ina i lana tū. O lana savali ma lana tautala. Aleluia. Ia e foi upo mwhai na whapea. Ia pe au na masani ai. Ia e lea o ia e lau pua tama whainga. Ia pe lea o ia foi le mata pia le mana ia. O upu nā le moanga ngana se tātou. O le mana ia. O le mana ia pe whapea tātou te tau mawhai e whaonga. E moli ei nei lapata inga me se fo yo na uputi mai yo se uso po ai se tasi o mana o mia le soso. Ia ona upuna, ona upu la pata ia. Ia foi foi fa pe se e loa le tupu. E loa le tupu ia na nga fa tupu. E lo fo tamali ia na nga fa tamali. Ia a fai foi sala uta. Ia tonu tai. Fai fo e salauta ia tonu tai. O upu ia ma fai ona whaonga. I taimi mo mori ei se sina whi au tāua ia po sina lapata inga. I se tasi o mana o ia le fisoson. E fai fo na. Ai ei fo la upu fo nei ia le tātou tunu. O upu pe fōringa mai e whale longo mali e a whai lo wa o inga sooses. Ia ona iei leo na upu pe wa malolosi tele atu fo i upu la i o le moa ngana pe ona tala noa to le nefiafi. Hallelujah. O le tātou tele yo o le tātou tusi whaitau e pe ona iei le tātou matau.
ai pe o le tala atu na i vaenga i e tau tutu mai ai ia le tatou mataupu na ia whawhaingofie ona langona ia whawhaingofie ona o ile nganga o le tatou mataupu pe ona le fiafi a whapeo la wawa ina so o le tasi ia se tangata fo ile ia ona e whalongo lea i upu nei e te lea ngangana ia ina i o tatou matua fo i lava i tau si ua pei lava o le timu e pa ule pato le kala le whaiaku ia ki oi. Bo whawhia whaiatu. I ua pei o le timu e pa ule pato, i le tua le pato. Ia pe whape fo i se ana o ai, ana whape le tau tu lou le whawhonga, se ana o ai se manu ua poto, wata mai. O upu ia e pei le longo maali e lai le whalongo longo. Ai o upu ia e whao ngā e tatou. I taimi fo i nei tātou te wa fiwa i roi tātou e ao ai ma o ao ma ia o upu ia nao whenega tuai Hallelujah ia pe whapelo ia whailawa se ia mawalo iunga o upu na Hallelujah, praise the Lord, Hallelujah. Ia pe o nai vaenga na e tau ana tutu mai ele tātou mata upu le fiafi a se tātou vava ai le fionga pa ia le tua po ohani upu o lo momoli mai ai e a oa iai i taua a wa o le tuspa ia o lo fau masolo iai le tamau a inga o mafaufaunga e ti matai la ta savalinga i taimi ta te whale tonu ai. Praise the Lord, Hallelujah. A whaita te whalongo i so o i le upu le a whapea e le tu wha maunga i pestas o lo nawinga o lo o atangia mai e le iala seisi o tātou e le o iai le sasi. Po le se i taimi o nanga ma taimi o tūlanga o le whatinoina o tātou tofi ma o tātou tuti. Hallelujah. O le vaengala na au ngā ai ia le savali e peo na iai le nea fiafi. Talia le a o atu. Hallelujah. Praise the Lord. Pea ona tā ua i le tusi lea le o lo fai matato tusi fai tau le nea fiafi. O tusi pa ia o malava mai le lua Timoteo e tolu suma le ono ma suma le fitu. O tusi pa ia o malava e mai le nganga o le atua ia. E au ngafo ia e a o ai e a o ai ai e wha tonu ai e wha poto ai fo i le ame o tonu. Ira ia ato toa ona le lei ai o le tangata o le atua. Ia sauni a lava ia i ngā luenga le lei umalava. E ala ona a oa i mai le atua ia e tātou. Ona o lona alofa. Hallelujah. E ala ona oa i mai le atua ia te tātou ona o lona alofa. Ai tanga i nei le tūlanga o le nei vai tau tonu o atunu o lo whapeo na e lala ma e soifu ai a meisi fo i o lo nei fo i New Zealand i o lo matunu no fo ai. O lai fo watupu fo i Samoa i si o tātou o tuno. Ua whaasao na sasa tamaiti. Ua i lalo le tūla fono. Ua whaasao na sasa tamaiti. Ai e ese mai fo i le mahu whaasa moa la to. O le mahu wha matua Samoa na o taola e aita ia i to tonu o Samoa. E sasa tātou ina i a oa i ai tātou. E whale kere le upu e awa i ai kako. E whale ai tele se tala noa tama ia ngai o kako ina i utu a fo i matua. E whale tele se upu e awa i ai. O le memo mua, le o le kawal kamoe, o le sasa, pasi. Ia, o nai vaenga na ia oa iai, pila o na iai le vaenga le o tātou o iai. Ia la na oa i mai le atua iai tātou, ona o lona alofa. A wai pe o le upuna e tele i na whao ngā e mātua. Ia la ngō fasia oi o lo orofa ia te oi. Ia lela, ele o le apalai mai le experience o nai mātua e tau si ei whanau. Apalai mai iai tono o le whionga pa ia le atua. Hallelujah. Pemel fata o tolu al fa po suma tasi ma suma lua. Lo watali e. Awa le fata wa ya te oe le a inga a Yova. Awa fo i te ino pe a ha o ina oe e ia. Wel mana ia o le soso mai o le nganga o le tua ia tawa.
Aua le whatau waa ia te oele o inga Iova. Aua fo'i te ino pe a o ina oe eia. Langa upu ia i te tonu o le afionga o tusinga le pese Solomona. Tusinga Solomona. O upu ia e fōringa mai o lo tala noa i le tamanga i le atari. E tele ala ina a whapea e whaonga e tātou. O na whapea lea. O lea o inga lava o le tamā i lona atari. A iei le vaenga lea e au a fōina tātou sirfia. O i tātou, o whanau o lea tua. Lona winga, o tātou tamā o lea tua. O lo o mai lea tua ia te i tātou. Awa o ai, o i tātou o lana whanau. E o ina lai tātou e lea tua. E peia fōi o lai haa o el tamā i lona atari. Hallelujah. Whaupa sumalua, awa o le walo whangia Iova. E a o ina o ia e ia. A wā o le walo whangia Iova. E a o ina o ia e ia. E pei o le tamā o na o ina o lona atari. Fata oto na toru sumantasi ma sumalua. O lo mawaina i upu la pataina. E ia o na uwhai atu. O le upu ale ua masani e tele le tātou whalongo. Whai mai le tia si o tātou nei o tātou mātua. E se e langa sasa oe o le alofa i ate oe. Hallelujah. Ale lai whai mai. E ala o na o ina i tā ua Iova. Ona o le alofa o le atua i ate i tā ua. Ina i awani o tā whano. Awani o tā se ese. Awani o tā pa uu atu le awala. Le awala le anga. Pia ona whai mai o afionga pa ia le atua ia o ngā ia o ai ia o ai i tā ua. Dona winga la. E o ai mai le atua i ate i tā ua. E pei o lea o le tamā i lona atari. Hallelujah. Praise the Lord. Tato wawai atua i le whata oto i lona mta upa suma lua alona whau mua. Mahana ia fo i o si vaenga nea. O le ua fia i nā wawina. Ua fia o ia i le poto. A o le ino i le ao inga. O le vale lea. Hallelujah. So se taimi aia o ina i tāua, e whainga tāntalia. Ore matua i whainga tā o na tātalia. E se fo ia wala ia o ina mai tāua, a whapea o le tate mamai o na o mea ai. Malosi le ai o le tausami o le miti, ma tūlanga whapea nai le, te whetau i malo tāso i fua malolo ina. O na tā mamai lea, tā o role al whanmai, o atu role ai whamai fo mai. Ia awai ke koe kausami seafood. Awai te tausami i le faspovi fo, le kama le red meat. Ia ai tau mai le fo mai. Oi, o mea ai o le matua i o le feiva leki i le o ka ua o ngai mea ai ma mea tau mawhaia. Ua tā ofi mai le fo mai. Ia awai toi ai o le ula ma, me whapena o mea ai marisami. Ia, ona tau mai lea. O makua i whainga kākele, o ngā kāt, o nao tāta lia tūlanga o whautuanga ana i fōma. Whainga tāi o na tāta lia. O lai ua bautua ina mai tāu e fōma. E tusa ma le tāmana o ngā lentau atu ai. O inga la ua o mai e fōma, i le awa inga i ante i tāua. I le mea lei o na tāma mai. Na mai lo le foma ya o to ai o le red meat a o to tau sami le seafood va ngwa pena la ko mena na te mai ya fa lo ko le o to puro le fia no winga o le mesa o tate ena le o ina o ete ena le o ina o te ena le o ina aisha ona tate le o fia le o inga foma i lo fa mai le mele le kama e o gal vai vai fo ba e ko kuleaso lo tu o so gugu yo o fura le liba po le ase tu langa le ngase o ia e le to tau matea la e fo mai tu langa e le to tau fesiri ngia e fo mai o le ale me o tu puela o wala o nga ko fura lo vai pa wala tali e fo mai wa to tau sami fo seafood ngo fa ko ka sami seafood. What to tau sami for the red meat and for to what to tau sami the red meat. No winga what tate ina le oina. A le fa mai le tusi le ale fata auto suma lua lo no fa mua. O le o fia ina oina. O fia o ia i le poto. A o le ino i le oina. Ia o le vale le.
Lero inga fika tayon tata liyo tava pe atu fa pe me se si ata ita me se o ya le vale se fika tata li fika tata no tata liya al ba na ye le amatanga o fai a fai tata fia italia ma enga na o fautua mai il fo ma ya te taua o fautua mai lis tangata ya te taua o le ase me o sasi e la ta sa valinga o na fautua ina le o taua talia yo taloto na taua le o taua o taua o tangata poto la ngai le se tala atu o vai unga o le tala mai le fata o to sulu o momo fai mai o le o fia ina o ina o fia o ia i le poto praise the Lord ya o lela ino ila o ina ya o le vale le pe ya ona fai atu le o inga ona i whana u Samoa ya tulanga na le sa yai sasa e kau de kere se kala ngoa kamba ya pe sa ngo foi lalo o fai aku ya we ko fai el mena ngo foi lalo ele kau ele kere se kala ngoa kamba ya ngai matu ai Samoa ale se ia le baukofu kala ngoa lo le baukofu e kala ngoa kamba ga ale le baukofu ya polase la au lo la kala kani ia o le lala au la nai fai atu fa mtalanga ya te oi nei le o inga fa pena le o inga tato nei matua nei tato matua Samoa o le lala au la nga o inga ka e tau le fai mai se tala me awal ko fai o me de nga ka war ka ko lo nga lo bele se Aleluia vi ele fa fita ya te o pe fai le tau ta ya te oi vai te bela o inga oi e fa fetai da yo tato matua ma le lato sasa wa i loa i le mese wa i loa yo na fasa o sa o le wala ya le foi la o tupu mai foi na fada ya wa ese la le chedo le o tato termine wa le o to ya lu la tato i le chedo le sa o tato da yo tato matua ya wa sui foi le tato la sanga le nei vai ta wa ya le fa na u sa fa i la lo ma fa il tala o fesui inga na o le soifuanga matulanga o le olanga o lo tatu yai ya ese a fesui inga ya fesui inga o meto tia fo ya mai le tu ele fa pela o le ale sasata matiti o le sasa ino to matiti on ta ofi ile o le o inga haleluya o le pe ona foi mai le fata o to suman tolu o na foi upolo suman fa o le o tu una le sasa wa ino o ia i lona atali. Wa aila o ele matau tia o le mele. Pe a faila a o le wa lofa ia te ia. Ua sa ili lea o inga. Sa ili. Mele le no fai atua. E se wala. Ele va pe o le ale sa saida tamati. Ia ona fa pele a me o le o ia tatu whanau. Langa tala taruayo na o le tala noa i tamati. Ai o tūlanga malama lava ia pe tatou tutu mai le tatou wola whalenganga o tatou o le whanau o le atua. E awa ina la tatou e le atua i tūlanga o vaenga e au mai e le atua e awa o tatou. E sa ili fo i le atua se awala e awa o tatou. Pe ia ona whai atu e mawhai ona saule isi tangata po mai lau tau au mwhape atu ia te oe. Se uso se o nai se au me ngai whai. Ia pete alwa tu wisi ge ia kamai kiki ai awala mai ia fina ngalo le tu ia te o fe mai awal fa ia o me na ele anga ele fa pena wala o le fa mai le fa le tulanga o le tusile fa ta o suman tolu du suman fa o le wa tu una le sasa wa ino o ia i lona tali o le wa lofa ia te ia wa sa ili le o inga o le ale to inga wala tatu te o ia itamet o le ale wala ya o ia tatu fanau ele sa saina tamiti danga le o fa mai sa ili le o inga tatu te tala do fo tu danga tu la fo no ne tu tatu ia o fa sa sa tamiti pe ala no fa ia tu ele va pe le fa salsas ya me o le atu o ile o inga pe ona ele tatu au tu le ne fa talia le o watu talia fo o ti talia fo il fai mai o tangata iacha me o le ale mele sisi leilo le tangata o nati na elo na nga iluma pe a ona leilo ina la na messe so se fai pisinisia
Ale talia ele fai pisinisi le feedback a customers. Ele do ele mafai ona ola le na pisinisi. Langa foi la ele o pisinisi pe yeni me o fa le tonu ola na o nanga. Ale le o se fai pisinisi manga iluma lana pisinisi. Pe atalia ele fai pisinisi. Le mea tau o le feedback. O le tangata lea o le customer lea la watu fai atu i le fai pisinisi. Se ua fai asi o lolo kele pankeki. Ni mai po sa o le nga o na fa o ga fa la ye pankeki. Ye pe tel watu fo i wa pe sole. Se ua la ki kele nge ke po a o le pale ngi balon tau. Ya ona toi va ai le ya i o le fai pisinisi. Po le se a wala e toi fa le ya i le pisinisi. E fa pena uma ala tato o langa ma soifanga o lo tato yai. E ma fai ona fetutu na i lo tato savali luma. Pe a fai a o ina i taua. Pe a fai e tala no mai tangata o le ase me o fa le tono. Ya ona tai loa le, a wala toi fai a. Pe se mai le vaenga na soi le si a wala. Se a wala ile le matala fenga. Fa fitai. Vi ele Hallelujah. E fa peila wa ona fa tu la fono mai ele tua. Ia i tatou e ala yana polo inga. E fa pena fo i ona tatou fa tu la fono ina tatou whanau. E ala i la tatou wa o watu. Ai e awa o lava i le fionga pa ia le atua. Hallelujah. E awa o le fionga pa ia le atua. Wale fe mai o le fionga pa ia. Ile ilo tama titira de bela se. Pe ale fa ia. Nanga fe mai o le tusi pa ia o le sulu le yo vai. E mala mai li savali le tamaititi. Pe a fai a o matau ye le mele se. Hallelujah. Na fe mai le salamu o selau suiva le on fa upo selau a malelima. O lawa fionga o le sulu le yo vai. Mala malama yo wala. Hallelujah. E le ilo le tangata le mele se. Pe a le tala noa ye le si tangata. E le ilo le tamatiti la mela se pe ale o ye tato o matua fa pena langa o le fionga pa ia le tua o le sulu le yo tato vai mala malama yo tato wala fa to ono lo no fa polusu matolo lo tu sia yu puia a wa o le polo inga o le sulu le male upu e a o watu o le mala malama le o inga foi e a o ina ai o le ala, o le ola. Hallelujah. Vai yo ele, mahana ia. Na winga ele mfel tato ilo e tato le ola, o sa o le ola ngale tato te yai, pe a fai ele a ina o tato mafofau. Pe a fai tato te le talia ina, le musu watu o le tasi tangata. Ma ta watu ya te ta ua se meo fale to. Le a fionga pa ia le tua pe ona yele ne fiafi. Talia le a o watu. Le mana yo le mana vo nga luenga o le ne fiafi la fa formai talia le a watu pe yo no fa ya tu pe fa isi matu tu te le pule le wa ai ma fa ngo fie ona fa pe talia le fa tu atu le isi ya te oi talia se tu o la lo atu le isi tangata ya te oi talia se so swani atu le isi tangata ya te oi hallelujah. Pe ona yupu na e tau tu mai ai yo tatu langona. Ma fa ngo fie ia te tatu. Ona o fia tu ia se savali tau o lo tatu toma fai. E moli atu ia te ilato o lo fa pe ona fia mana o mia ia se fautuanga. Hallelujah. Fata oto e ono luo sumalua. A e savali. O le malosi la leo le fionga pa ia le atua. Fai mai a e savali e taita ina i oi. A e moe e leo ina i oi. A e ala e tautala ai ma oi. Hallelujah. Ena o ta ua i amatanga o le tatu mataupu. O le loa ale tamali i ana hanga wha tamali. I loa le tupu i anga wha tamali. I loa ale tupu i ana hanga wha tupu. E ilo fo tangata o ina ilana tu ilana savali malana tautala. A le fai mai fata o to ono fai pelusu malua. A e savali
e taita ina ai oe. Taita ina i la o inga. A e moe, e leo ina ai oe. E lo fotei me moe ai, e lo fol mea la sao. No winga o te moe se, a walo inga moe se no winga. Wai le ola le tu la foto. A e ala, e tau tala ai moe. Taimia te maleifua ne ai e te loa ia meo lo fa pe ona fa tonu ai ta ua. O le ase me te tau na fai. O le ase la asanga o le ne yaso. O le ase mea ele te tau na fai. O mea ua uma na o ina ai ta ua. O mea o lawa fai mai il tuspa ia. O ina lea o tala noa mai ai tūlanga o le tātou tusi pe na ile dei tūla. Fai mai a e savali. E taita ina i oe. A e moe. E leo ina i oe. A e ala e tau tala ma oe. Praise the Lord. Hallelujah. E iei fo ilia lo tātou wa fianga. Pe a fai tātou te le talia ina le awa o mai o le atua. Ia te tātou. Pe iei ele maa fo le ta vale mai siona. E lo ta ua mai le tusia Isaia. Pe ftanga Isaia. Pe mai le maa nai le ona e pa ui lungo le maa. Ai le anga on pa ui le maa i lunga ia te tāua. Hallelujah. Me mele le da e pa u lungo le maa. Ai a pa u lola le maa ia te tāua. Ia lo na winga la ua te len fale ton. Lo na winga pe o ina le o au mai ele nganga o le tātou mata upu le nei fiafi. Na so atua o se fau tua e pe o na iaile tutua lalo atu le tātou mata upu le amatanga o le o atu. O se tutua lalo mai le nganga o le ri. Tutua lalo mai fo ia tia ue le fa pena o na oe o le fa fonga mai. Hallelujah. Mai tu se fata oto suma lima o le fa po tol suma lua. O le na te ena mea na o ina. E fa le au nga ina e ia lona lava ola. O ai oi. E on fa yatu o vaenga ya o ai mai ta ue le tu e taun tatalia. O le na te ena mea na o ina. E faale au ngā ina e ia lona lava ola. A o le faalongo i le ao inga e maua e ia poto. Ne o mai on tātou tala noa i le amatanga o le tātou mata upu. Hallelujah. O tangata poto o tangata lea na te talia ina le ao inga. O tangata poto o tangata lea na te talia ina le ao inga. Talia le ao atu. Tātou matua le nama mata upo le nea fiafi. Fa mele e pero e suma lua lo na fa upo ono. A wā o le walo fangia e leli. Wā o ina o ia e ia. Ua sasa ina foi e ia atali uma ua ia talia. Ua sasa ina foi e ia atali uma ua ia talia. E ia on tala do atu o i tātou o le whanau o le atua. E sasa tātou. E sasa tātou i lona upu. O le alo whanau o le atua e leo na sasa tātou le upu. Hallelujah. Ia aia o lo fo i na matu ia tele ua fiwa le atua e. Ia na foi mai le si tusi al vata o to fo. Mai fai mai o le wa o ina so. Ai whama a alo na ua. E whafu se i ona nuti mo moia o ia. Ai le ai se fofo. Ia vai. So se mea tātou te alo iai. Ka kokeo i luma e maua tātou, ka kokeo i kua e maua ka koko whewho ia ea o ina i tātou i le upo le atu. O ina so i tā ua e tā le whaia e tusa ma le tūlanga wā o ina i tā ua le atua. Ia o na tā whata tali le po le alisi meo le aso. Hallelujah. Mana tua i lo tole si whaiwhi au le nā ua o whiu si whaiwhi au i le si tau le ale alna a latu tau le alea whai atu whaiwhi au uso o a whea e te sau e talia Yesu e vea mali im whaola i a te oe ia e whai mai al tali al tau le alea si e stei e si aso ia koe whai aku koe o i le si fo i taimi koe e waku fo i koe whai a il talale ta se whaiwhi au o a whea e te sau e talia Yesu ke riso e vea mali im whaola i a te oe ia a matalo na sui tala al whaiwhi au atu lor whaiwhi au Antu ai nga e kalia Yesu ke riso e ve mali whaola. O le a o iei ni pupu ngā o le a o ia te oe.
Ale le tali o Yesu Keriso. Na yelo malos. E te sawa ye te ngalue ma au na ileri. Ya, ele se ango ya yo le tau le ale. Pa walan tali se isi tai. O me utu. O ele sia so aiwa wa o nale tau le ale. Ta vale mai ya il fonga fale lunga il feste polo no fale. Sawa pa ka kia ila lo fale lalo. Ye mo watu. Ole ngati no wa folele wa paralyzed folele tino wa pe atotino. E o mala taimine. Yo la so ifole so a wanu rutia. Alwatu role ile fetau ilo mal fai au le sias. Wa te ila fai au fai ba yo le so. Yo sa ya te mana italia Yesu e ve mari fa ola ya cha. Ve mel fai au. Ya la ko sa ge la me fai e fai ngal ve ngal yo nga wa ya rutia. Ang fai tu ya te el tenyo lo malos. Ya fa tai dedi. Ya ayo la ka kurkuri besta le si alanga vole le ale pango tale sa te fa ya Yesu. E ia ina fa fa tale o langa i tulanga uma me sa ia. Ale taimi asi ko mingu ke ai rungo sa toro. Na ko ka alanga ya si pango tale ya Yesu fa mai. Ya e mana tua mai ya e o lo malo. A todo la le uta wa pala ya ka le malaga biutia. Yel tala le al pangotai lungo sato. Ya la ngola nga faisa wa taibiga ya Yesu. Ya ai wile. Ya fa pena wingor soifwa. Ya taimi tato te fatala tu wai. Ile soso mai le nganga o le ya te tato. Faise fainga manu o yele vanoa. Talia le ola manu o yele vanoa. Tu uia tu langa o tu ina naunga me umo fa pena o lo fa tu ina tato. Ele upoleli. Ya happy tayane. Ona wa ovalo ta mai tu langa o le soifanga tino nei matafa pei fo lo ya le malosi. Lo ya le malosi ya te taua. Ya le ke kupu nga me. Ya le uta fa longo le ne fia file. Soso mai le fiongo pa ya le tua. Fa mai a fa ya tua ona ta ona na wa ina taua. Ya no ina ye me tupu ya te taua. Ale fa mai le e pe resuma lua lon fa pe ono. A wa o le wa lo fangia ele. Wa o ina o ia e ia. Wa sasa ina fo ia. O atali uma wa ia talia. O lo tala noa il fa na wale tua. Ila to wa ta ua o le fa na wale tua. O il fa na wale tua. O ila to uma o entalia o ia mfa to tua lon swafa na yofo ina te yo le manuia. Pena ya vatu ya yo le manuia. E ta ua ila to wale fa na wale tua. Ono winga sasa tabala na fana. E fa pe fo yo na sasa ele tua o e wata ua o lana fana. O e wata lia Yesu Keriso e ve mani infaola. E sasa ita to ele tua pe a faye yese me e tatau na faya e fa le lia ile ta ola o na ile. Bi ile yo tatou sa valila le fiafi. Bi ile tua fa fetai tele lava ile fa fonga mai. Ya me se fo ya tam fa ya se atu tato pokalame na singa ukirikia ili ado ya se te kele ke kiriki ele se da ila lo tato pokalame ya awa o le tato ngalu nga tele lo po le upule o lo fa pe ona se na o le afa o la ina i se tangata na ia maua ina le savali mai le vaenga na e se atu ina ya te langa ye isi na se mai fo ia nisi o launga ma nisi fo yo esa tala ta tautalangia le afionga pa ia le tua. Ke roe ngama koa yo o lo loto le manuia o lo loto i upu na sea mai. Ile launga lea na sea mai istangata. E fa pena fo ila le fa malosi o le tato pokalame. Ile nei afiafi ma lo fa fonga mai. Ya, na sina o omi le sea. Te le iloa po le au sea na la fa manuia ina ma fa ola ina ile istangata. Ile i maua ina le tato pokalame. Ya ai fa fetai lava lo fa fonga mai fa tele lava i le fa avanoina o lo taimi ya ete fa fonga mai ai ya ai vi ia le atala fatu ya te la tolo i lungo tatu penga ta fa ilangi ya ole salo se tinale ya lo fulu mo malo ya le fa mai lo fulu e lo ale me mo ai
ia ai le mo savat e wa le sa la ve atu tu langa fo tatu talona le mo se ia vi ia le ia fa tele lo fulu le fa fonga mal tatu taupu ia me se foi ia le se uso foi ia Yosua lo peona sila mai foi le nefia fa taile fa fonga mai tatu taupu le nefia ia to tele lava ila to lo fa peona ma wale ava no foi fa fonga mai ia vi ia le e fa manuia le tua foi tu sa malo fa fonga mai tatu taupu ia ona o le e faisi fa le tono la telefone ia o fa fainga tana mo uma ia ila to lo fa pe ona ko meni mai ia ai o lo sila fia ele tua ia lo tu langa fo yo lo fa fonga mai le ne fia me si fo yo lo fo tua mai fo il tato kalame ia ile nganga o le e fa manuia ia to fa tele la vai lo fa fonga mai ia ai o le tato kalame la ne fia ia fa manuia le tua ia to fo fe ngai manga wenga me se fo i la to nga ia tu fale ia fai fo e tau watu ele o fai fo e tau watu ele i vela le ngasi senga le fia ia pe ia on fa fonga fo le upu nefe ia o ina ta ele ia na o ina ta la mo mua na o ta ia te ta ia ona fai ngo fia le ta ia tu le stangata ia pe fo tu ia lo no wingo la fa fena o ta pe ta o tu le se tau maftanga le fia wa already ia lo no winga ma wale ono sai le ia talo ele o te mouse tabi ia ono fai so a fo la tala le bato ai na pe au mai ele i vela le tau maftanga le fia o va crucinga singa ia tato piskat ngai ka wa nga fa ke ai le fia ai o ne yas ia se tu titi fata to me ai vai fingo fie ale ona le ai ma se vesa le ai ma se vesa le fia ia pe fa pe ai talia ia le ia o inga o lo fa pe ona o ina i tato ele nganga o le tua ia ai mai le nei tu la fiafi mo moli le nganga fa ftai tau tua na le saunga le mui lungo le wal tele me se fo ia fa ona fa to ai to ia nga ia tu tono nga wenga ia tau tua na le saunga le mu ia le file mu le li i lunga ia te to fa pe ona ia tono fa fa nga wenga ia fo il file mu le li ia te to lo fa pe ona nga so atu fale ia po o to fo i fa to ato nu le fale ia le file mo le ia te to uma ia ai mo le tu la ia fa manuia le tu ia te to uma lava ia ono le swafo Yesu fa tai fa fonga mai ia soifua ma ia manuia le tatu fai u le talo le tu tamale alo ma le nganga pa ia wa mai ale savali po se fa malo si fo ina e tu ina lo loto le ali moli i lau fa nau le nei fia ma tu te vatu ale nganga o le faftai ia ono lo manatu mai ya te matou wa e o ina i matou i lau fionga pa ina ia tapena ina ai o matou tangata mo ngā luenga le umalama wa e sauni ina mo i matou talo i lau fio ia whamuia lau whana uma o ina whalongo mai mai se foi fia ngai matiuti ma fia au le nei fiafi ia i manuia o lau fio tu maua ia te oele vi inga nei maso uma o i whavau ono Yesu Kiriso lo matou li mo lo matou whaola o lona suafa o matou talo toi nei amene ia whamuia le to ia te umalava ia ono suafa Yesu ia soifua ma ia manuia